de 50 años y tiene mucha energía para andar para arriba y para abajo. O sea, yo siento por arriba y para abajo, pero... O sea... me gusta. Sí, pero no, entonces que estoy andando. Chinga. ¿A dónde vas? ¿A dónde vas? No, no vayas con los pájaros. A grabarlos. A ver, ellos. Se graba. Pajaritos. Cagones. ¿Los alcanzas a ver? Mira qué grandotes están. Súbete Uy, acá, no. puedes ver. Súbete aquí. Aquí no con... A ver, voy a ver si... ¿Ahí se puede? Ah, mira, sí se puede hacer el acercamiento. No, no puede salir. ¡Qué bien! ¡Uy! Pájaros. Cero, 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 cero. Un poquito grande. Ahí está bien. Bueno chicos, esto fue un video. Y fue un